ubani uJohn ubani lo mfana ngicirha ucirha ucirha ile ntwana ucirha umntwana wentokazi kanini umntana entokazi itsho laa ncwadi ayinawujikwa laa ncwadi xa sikwazi uyiveza siyibeke sithi nansi kaloku laa nto yathethwa kuqala yiyona nto yazekayo uba yenzeka ye sibukeleliswa phantsi kwetafile ngoku engeni umntana entokazi qha umntana intokazi into enako nentoni oyithetha loo singafuni uvela kodwa umdlalo udosile kuthiwa pha waba inkomo ngoobana babembona elisele yho esanyelisa udosile kwezi ndawo zonke sidibana kuzo esanyeli unonyana odosile naba abenye-inkomo ebhelesha hayi bathenga inkomo emini ilanga mhlawumbi umhlaba ewe waye babenjani bayifunda abantu kuyise aboyikayo abalapha kufutshane kuningaseliyo niyobacela uba sike sidibane emadoda ngesithethe le nto yoba umntana abe ngowesine bekuthiwa lo mntana ngumntwana wendoda ayikho so bazalwane ndiyacela ngokuzithoba into enandiyandibashusini yavakala ngokuzithoba siyacela amadosini siyacela amanqabashe umntana entokazi onceleni uba make siyimeleni le nto sizamile kwelaa cala lasemthatha nangoniyeva xa niwela ningene emthatha niva uba yeyi likhona nekheyisi ibike yangena ibiyantoni qina fuze uba ibiyantoni xa sinodibana ezi mali zingaka sizimoshayo siyobeka into kurhulumente weSouth Africa siyothi nansi ingxaki nalo president uphendula apha bani lo mfose lothanda mphawu losanduseleka umnyango ngaphombele ukhesi nako uphendula wathi urhulumente hayi ndivile qokelelana amadosini niwadibanisa siyokuwabuza uba madosini ngubani oyintloko yenu ngoba kungenzeka ngoku nisela umntu ongaziweyo wayephi ngokwazi kuzalwa umoto wayengekho lo mntu hayi yayingabo bathathu ewe so ngaloo mazwi ke bazalwane ndicela uxolo mhlawumbi ngaphambili ndiyaxolisa ndiyazithoba mhlekazi ma ke sidibaneni sincedisaneni uthi wawubona wena uba silele kwelaa cala lasemthatha ufone uthi emadodeni nilendu nirhonelane emini sizabuye siza emampondomiseni sidityaniswe futhi ayisazubakho laa nto yayibangela uba inkulu yethu ingabikho kuwabizwa ngompondomise uthe one line suka ngapha egeyithini fola uzapho yinto ngubani inkulu yakho hayi awunankulu bheka pha wena wena ngubani inkulu yakho sawukwazi uyisombulula loo nto singarhali sifune ngokuba ngamakhosi akwadosi phansi ngamakhosi akwadosi phansi so bazalwane ndicela uxolo mhlawumbi ngaphambili ndisafuna uthetha into enayo thetha ingqini andikwazi ndiyabulela egameni